Kei roto i te hapori o Whakatū i te rohe pōti o Te Tai Tonga tētahi rōpū kaipōti Māori āhua nui e noho iho ana. Ahakoa kei te whiriwhiri tonu ētahi o ngā whānau o te marae o Whakatū ko wai te rōpū torangapū hei tautoko ake mā rātou, pūrangiaho ana te kite atu tokorua anake ngā tāngata e tirohia ana e rātou mō te tūru. E 87 te pakeke o Hazel Ruruku. Nōna tētahi o ngā whare kaumātua i Whakatū marae. Ko tētahi ingoa rongonui o tōna whakatipuranga, tērā kei te whakahāngai i te whakaaro ki te kaitōrangapū Māori o tana rohe. For Terry Cartney, whom we grew up with in Porirua, 25 years. Ehara i te mea he kotahi ngā whakaaro o tēnei whānau. Winston Peters, We're missing the truth. Te āhua nei, nā te tūtaki kanohi ki te kanohi, kua tau ngā whakaaro a tēnei ringa raupa i te marae. Marino has made an appearance with the wardens and part of the Māori wardens here, so Whakatū Māori Wardens Incorporated, so yes Rino has made a stand with us. Ko te marae tēnei a Rāhui Kātene me tona whānau Hippolyte. He pūmau tonu te tautoko ki a ia. Visiting our whānau, seeing her at whānau functions, she's worked quite hard for us since she's been there. I tēnei wā he waru me te hāwhe ōrau o te hunga e noho ana ki konei he Māori. E meatia ana o te motu whānui, koinei te wāhi e kaha tipu ana te hapori Māori. Ko te whai mahi tētahi o ngā mea nui, engari me āwhina pea tō rātou mema pāremata i te whakapakari pukenga. I'd just like to see um I guess bigger aspirations for whānau, you know, seasonal work's good but it's only a temporary thing. Mō te taha ki te pāti e aronui ana ki ngā whānau nei. I have to say I've still got my dartboard out for my party vote. I believe in what the I'll put it out there, the Māori Party has done. I grew up with Labour. I can't say what the Māori Party has done for us. The Mana Party because I think Hone is straight too. Ko te katoa kua rehita kia pōti. Irina Smith, Te Karere.